Bonjour à tous, donc une petite vidéo pour vous expliquer une méthode assez simple finalement pour chauffer sa piscine au feu de bois. Donc bon, j'ai créé une petite cheminée dans un tonneau de 200 litres. Voilà, ici j'ai créé une ouverture avec une petite porte. Voilà, bon, comme ça du coup on peut fermer assez facilement. Voilà. Donc plusieurs ouvertures disponibles, des charnières. Ici j'ai croisé, j'ai mis un croisillon, 2 barres de ferraille à l'intérieur. Je vous montrerai avec un tube de cuivre en colimaçon qui monte du coup avec 2 sorties, du tuyau de cuivre de 15-21 avec donc un raccord coudé et puis un raccord pour droit pour que les 2 sorties aillent en direction du jardin. Donc ici nous avons la piscine, ici c'est du tuyau en raccord, du tuyau multicouche, c'est du PVC avec 2 couches de plastique avec une couche d'aluminium qui fait isolant. Donc il n'y a pas beaucoup de perte de chaleur, il y a environ 1 mètre de tuyau et 10 mètres en colimaçon de cuivre à l'intérieur du tonneau. Donc ici, voilà, juste pour le soutien. Ici nous avons donc une piscine d'environ 12 mètres cubes. Donc quand on ouvre un peu, regardez ce que ça donne un peu à la chaleur. Là, je ne sais pas si vous voyez bien, mais en gros ça monte jusqu'à 36, 32, 33, 34, 36. Ça peut monter jusqu'à 40 environ, 40, 42 maximum. Donc pour une piscine de 12 mètres cubes, avec une petite formule de thermodynamie, donc on arrive à un calcul de environ 9 degrés en 6 heures pour une chauffe. Donc ça fait 4,5 degrés en 3 heures de gain pour la piscine. Ce qui est tout à fait convenable. Donc on chauffe environ 3-4 heures le temps de mettre en route le bois. Bon bah ça fait 4 heures. L'après-midi nous avons gagné 5 degrés quoi. Pour quand même une grosse superficie de piscine quand même de 12 mètres cubes. Donc en imaginant effectivement que la superficie soit plus petite, bah ça, voilà, ça coule entre 30, ça passe de 20 degrés à 35 à peu près quoi. 35 de moyenne quoi. Voilà. Donc avis aux expériences. Le tuyau de cuivre s'est transformé du coup en tuyau en colimaçon. Voilà. Là, vous voyez bien, et le feu en dessous du coup qui brûle le tuyau de cuivre. Le tuyau de cuivre a l'air de résister. Voilà. Il résiste. Pour l'instant, il devient noir. Vous voyez bien là. Il devient noir, mais disons, il a l'air de résister à la chaleur. Voilà. Ouais, pas trop de fuite, un petit peu, quoi, une ou deux gouttes de temps en temps qui tombent. Bon. Tout à fait convenable sur les 12 mètres cubes. Ça va. On va pas perdre beaucoup d'eau. Voilà. Et puis j'ai oublié de vous expliquer. Du coup, j'ai vu que les 2 tubes du coup descendent. Donc j'ai mis une petite pompe. En fait, j'ai mis une pompe au fond de la piscine. Voilà, on suit le tuyau. C'est une pompe de bassin. Donc normalement, elle fait, c'est une des plus puissantes, c'est avec 8000 litres à l'heure. Mais en gros, on perd, on passe environ
6 fois moins vite. Donc voilà, et du coup l'eau remonte par la pompe et après est éjectée directement par le tuyau. Voilà, et du coup ça coule. Et voilà, hop, et ça coule de l'eau chaude. Voilà, directement. Et comme il y a la bâche à bulles, du coup ça va conserver la chaleur. Voilà. Voilà. Bon ben bon courage à tous et voilà. Faites vos expériences. Salut à tous. Ciao.